Adda kayo gayam dita? Siyak ni Teacher Raymart, siyak ti agbalin, amistroyo, itang adayo kayo iti eskwela. Oh, nakita yu ti bubraek? Wen, agisagsagana ako, nagitiramit ko amang isuro. Ngem, awanak iti eskwela. Awanak iti siled pagadalan. Ngem, oray no kasta, ikta kayo na tauneg ti balayo. Agdingeg kanyak, ken makaadal kanyak. Kaya't yu ka din ti mapanit eskwela? Wen, pati nen siya. Adda ti istorya tayo itata. Istorya ti maysa nga ubing, akayat nga ti mapanen eskwela. Ngem, idi agisagsagani suna, napanunot na. Anya nga ta, ti ura nga ni mestrana. Da kayo, anya nga tamet nila nga ni maestrayo, weno maestroyo. Nakasagana ka nga ruden nga agdingeg. Nukasta, isagana tila payag. Agdingeg kanya, sana makitongtong iti sa bali. Nakasagana ka nga ruden? Intayon rugyan ti agistorya. Ti paulot istorya ti ita, ket kasanon no nakabut-buteng ni maestra. Sarita ni Angeli Lodovico, inladawan met ni Hana Manaligod. May sarabi at dagisagsagana tiramit na. Daytoy ket ni Boboy. Nakasagana na mapaniskwela. At dati krayola na, at dati papel na, at dapay ti bag na, at dapay ni Baba na. Agisagsagana met, iti sapatos na. Idi kwan nakapanonot ni Boboy. Tatang, kasano na nakabukbudeng ni maestra? Baka met mga dubing. Weno saan kitag baot? Kinuna ni Boboy. Nagisem met lata ni tatang na. Ket kinuna na, saan barok? Ni maestram, isot mangisuro kanyam. Isuna, ti agbali na kay ayam mo, tingka pinagadal. Si Marunong Aldaw, napanen nga rod, iti eskwela ni Boboy. Napan intulod, dananang, ken ni tatang na. Babay anak, kinuna ni nanang na. Baka met apaeng dak. Naliday ngayon baga ni Boboy. Saan baruk? Agsingsingpet ka wen? At damit ni maestram, akaayayam mo. Inayon ni tatang na. Idi nga ruden makastrek isuna, iti siled pagadalan. Pinasungadan daytoy ni maestra na. Naimbaga bigat po, Boboy. Kinunana ang naragsak. Saan met ang nakauni ni Boboy? Idin nang rugi day ayam da. Nakakita isunan, tinakaad-aduan na ragsak. Ken, man nakigayem maubing. Ay ayam ditoy, ay ayam dita. Idin nang rugi di klase da. Nagkanta, nagdrawing, itinubrada. Adu nga inububrada, nagayayam, nagsurat, nagkulor. Ken, dadumapay, nakaadado na ragsak, nga obrada. Idikwan, pinagawidanin, namanunot ni Boboy, saan met gayam, anabuteng ni maestra. Naragsak gayam, idimapan ti eskwela. Nagbabay nga ruden ni Boboy. Babay, teacher! Babay, Ana! Kinunana, kadigiti, gagayem ken maestra na. Saan na mabuting ang mapan eskwela ni Boboy. Naragsakin ang mapan eskwela.
Magustuhan dahil istoryado yung ita? Pwede, anya nga miniti pa ulo na Kasano no nakabutbuteng ni maestra. Anat nagan nga min jubing istoryata yon? Wen, boboy, naglain. Nakasagana ka nga rin na mapaniti Stella. Nukasta nga rin, ikan kay assignment mo. Ayabang ni Nanang, agpatulong ka. Surat, tinagan mo, iti papel. Naka-ready? Maubrang na ito'y, ikan ka ti talo ngay stars. Talo, may isa, dua, talo. Ikan ka ti talo ngay star, no maubrang na ito'y. Ready? I-check ta, tunno, sumaruno, nga pinta pinagkita. Nukasta, at kita tan tumanin, iti sumaruno agundaway. Agdingig kan tumanin, kadigiti istorya, nga ingka pa kaadalan. Tun sumaruno manin. Siyak ni Teacher Raymart, siyak ti mangisuro kanya, itang adayu ka iti eskwela. Bye-bye!